Ah evindar o birindari welatımı. Ez seraşına mira asınatı. Deşt ko bajar o doyımı. Ez kum heta onina şıma hetormu. Mir qedexu heskerdişi zeryamı. Ez hin merina pê evîna xwe ya nimiti. Sebîn lapya binûştên qedir me û ti. Mi gerîka her roj gul û nergiz bidên ti. Ez wazina we serbest bi her merdim. Pya bicî verg û varı koyona hertim. Ez sebikir derdumarê ma bîyo pir zalim. Ez naftona ciravaj mi yê re hez kerd. Ez a evîndarim.